Faswaha kayiri rimwambiyeni, shora mpariyani pvanu, harumwa mairie ya Moroni. Rimparani pvanu, heli suala la mwanamshe ikao ngamdjuwao balbala iliyo harumwa ze ardhwi za Moroni, za Kizimarti. Wadjau ngamdjuwao izo yahamba, nizo yandisofanya, nizo yafanyao. Yapvo yo ufahari, heli yakaurongoa, ni heli yadja kwa djamwa. Pvatsu rimpareni pvanu, ridje rimoneseni position yahatru, ni heli sisi ridjamwao pvatsu. Handani lutso, pvishila marahaba warishiliyao, no waridungao, baanda ya pvanu warodjo ridunga, waelewe ukaya ni suala muhimu. Ima ohandisa, obuliya emakafani handani ngedjo mkinishiya mimi. Nipvire mbapvi harumwa tarehi. Haukaya mwe majournal yanu tsiwono wakati amba ukaya afanya appel harumwa Farantsa. Afanya appel à la France. Donc, avec ce que nredjeyi mbapvi harumwa tarehi ya ntsi yahatru. Ba ulu faswa ndodjo elewa. Li suala la kome ya ardhwi ya Ngazidja. Yo ndipvo anu nakandza nandisize, ngendjo nike waziri yapvenuliye eza dunga. Na umtsanu kaya, e conférence inu, narike maprudent, masuala ruzisao, ritsuzisa suala ikao, bali ruzingamanya. Hauka ni suala muhimu, hauka ni suala he kapitali. Ni kapitali yahatru si nanyi, nyontsi piya nyi mlo pvanu. Apvo nyi nganyi na wadjibu msaidiye, haku wakuwa mwa suala linu. Afikiri kaya, entsi ha mbugo za ye mwanamshe ola, handani mwandzo nimwesheleze. Ukaya 1885, ule wakati wadja nkolo pvanu Ngazidja. Pvoro Hemblo. Hemblo uwo, haro hapvanu ntsi dju, ukacha ka administrateur. Uwo hakaya mndru wa dima. Holiho, wahapve hapvanu djangaliye ziwalo zitsofanya mwe ntsi inu ya wale. Yo nde, kasudja miki. Hata djirende mstaarabu, uyaona wakati wa udu, handjiya, hasinye mkataba, 1885, wa Hemblo, hasinye mkataba yena Prince Sidali, hamnika 50 000 hectares, ili yamrende ntsibe wahe Ngazidja. Hauka ngamdjuwa tarehi, hale Ngazidja, ikao utransi ha ni faume. Sidala kandza dji, nike kwa ele mfo ele ntsibe wahe Ngazidja, sha hapva compensation yahahe na Hemblo, hamnika 50 000 hectares. Yo nde nusu yahe Ngazidja. Yo ngamdjo damu usema historien wahe ntsi inu ntsi piya ngwadjo mwambiyani, ze tarehi izo, on s'intéresse. Apvo tsikandza nipvirilie nimwoneseni ukaya, 50 000 hectares iyo yanikiwa Hemblo, harengwa Komori, haka wafanya sport esclavage. Haka warumia tsena, ze nvu zahao, ne ze ndrini zahao piya, yerenge maadili yayo yepvahiza, yenda pvondze, yenda yehuza. Ukao wakati ka hantsishiya Sidali Mfaume ukaya. Ka Sidali Mfaume wakati kazi yakadja kumnika wo wandru wanu wenda we mrumishiha. Basi hantsisha barua. Hamwambia ukaya haina usiku, ngodjo lipva rali djana. Ngodjo rali djana wakati wa hali. Ze barua ngizo yao. Tarehi ngizo yao. Donc, apvo tsikandza nionese ukaya Hemblo, e 50 000 hectares yairenga. Wakati uwo, harenge famiyi yahe piya haisisi hunu Ngazidja. E famiyi yahe wao wontsi piya, ngamwadjuwao, ngapvo waka Hambu, ngapvo waka Mitsamihuli. She ardhi yakaurenga Hemblo, harumwa 50 000 hectares, nde ardhi ikao ngedjo mfayi, ingedjo kiri ziwalo. Yapvo mwandzo nimwonese mwanamshe ola ukaya, pvanu yakautsongeza wao piya wazukulu wao wadje pvanu, woyi mze Hemblo, woyi arnake Sidali Mfaume. Parce que sho ndeza tsongeza rehwa mazi. Ikawa fa uwo, wakati uwo, e Mfarantsa hadja mdeloja hamtowa. Hakwenda hata kadjikaza Sultan Blanc. Hakadjira la mwana tsenderesi ngamdjo wona Hemblo, hapvaye shiko, e shifaume, hakandza djitawalise. E Mfarantsa hapveza haraka hadja mtowa. Apvo tsikandza nionese ukaya, Ze ardhwi za hembolo ya 50 000 hectares izo, izo nde za he Ngazidja, tsi Ngazidja kamili. Yapvo izo, kapvatsi mba kartasi yafanyiwa, ya uka hembolo hauliziwa. Sha harunake, hayi, hayi Stade Mfaume. Ikawa enda tazi, ngamanya Stade Mfaume, hamtowa pvanu mbe à La Réunion, handra bukaya, hamtowa mbe à La Réunion. Ika djitamalikishe shisiwa. Izo pia, ngarizeshelea wasi wa Komori. Eba ikaya maza mabe mwanamshe wala ukaya. Eki mardi, kadja hundra mba hindra mrisi sha Farantsa. Sha tsoka udja hunu me ardhwi ya hembolo ya iba. Suala lazima sirudjuzisa sontsi pia swa Komori. Hakuwa ba hatru sontsi pia warumwa ni hembolo. Eka ile temps, wadjuwa tsaye swama, nizo wanadamu ntsi inu, sha tsuka lelo mwanamshe wola djitamke. Na dharau, na boneo. Ya udharau yentsi, ya udharau mdji, ya ndje tamaza swarafa za la mairie. Eba karuda hu. Wamuzi mshemeze ke Farantsa abo. Wofu para ma investisseurs wadja ma investisseurs. Des milliards et des milliards. Wadira mezi sita, wo utunda. Ila blanchiment d'argent de quoi. Ala mapesa ya trop. Yala indi, nita, wofanya wo réquisitionner. Juzi ngoro soma Ufarantsa. Wo réquisitionner, parce que ala mali ya haramu ya ndjara. Ebe ngele loka rantsa ukala nde ukaya. Na shame tarehi, baba ni mzima na mshola kana kutola kartasi hata ili bebe isi unje. Kana kutola makartasi hata bebe isi. E daula si trash, isa irenge, ngaso ingo ni minyo. Na wanu kama tuna mesheleze ni tsena ukaya. Sira kantsi la anu sitsi pia ni mere Moroni, mdjo Moroni. Ngarunga mwono communiqué ya tolwa ni Moroni pour tous. Ya huna mwelewe ko mdji, aba hangu mtsanga ndjangu kwa dzima. Yo mrende hommage mwanama, monsieur le ministre, ukaelewa, uka siasa mbali, wanilia patrimoine ya mdji mbali. Je vous remercie, monsieur le ministre. Nge volonté iyo, ya shimwana mumwe wa mdji. Mwana wa mdji, yo ukabuji, haunishiwa wendji na hatsetse muha. Abo mparo wanama makadru wa mdji unu. Il est temps wasitsenganyihe. Mparo haina mndru mchapa kalamu, haina mndru djwe tarehi. Mahmoud Ibrahim ngawe Farantsa. Humishili ya Grimaldi. Heta mkuwahe, hunipara unambia. We écrivain. Beha, rere haraka. Izo Grimaldi djitamka, wakatoka mhodji. Ukatala. Donc, randzo yo preuve yo urere yo haraka. Haina wana wa mdji unu. Il est temps ridjuhe sontsi pia rihime. Donc, kama tunambe ukaya pvanu lelo inu, rikompara ni pvanu, Georges ke madharau, mwanamshe ula afanyao, hadharau daula, hakweza daula, watu wakira ya ma conseil des ministres, si Moroni ristehi. Toso dingoni, no décision iyo. Shaka mda mdo mwanamshe ola, hadharau daula. Haukaendelea na zifu na ufanya ndrongo, yatsuka mrishiwa ni daula. Hadjimilikisha. Shaka ndzo tira attention pvanu. E formation na iparisa mwandzo huze haraka hata wendza. Amtahadharisha ina mwana mkomori. Udjo hula, mba maître ndzima, yapvo kuna djira nde kwa tukaya, udjo da mtsahe Maroc, sha unu Moroni katsina compte ya mrande sine mruwo. Yapvo kari djitsuwa wandzi lelo. Mrina tahadhari ya djuheli ya fanya biashara yenaye. Donc, apvo mtsikazani, nipve nulie mbali, nimbulieni. Fanye introduction, yahe étape, yahe madisa liyo. Sha mdjo nike mwanama ministre waye, yapvenulie, yaonese, uka omdji ngu wadzima, zifikira ngizo ndzima, hauwalilia e patrimoine yahatru sontsi pia. Marahaba. Shukran. Assalamu alaikum, watukufu. Raha nidjandjia harumwa le suala la pveha wandru pvanu, lutsudushilezi zane tarehi, haukaya mmono ezadjiri harumwa emaluzini. Juzi waka wandru wawaha nyumba iho. Waha nyumba na ila, waka wa identifielwa ili wadje wafanyiwa, ndo wakati wa almarhumu Papa Joe, na iyo daula wadja udala wapviri, baishe maha 20, hau maha 30, sha ze nyumba zidjo molwa. Zila haina mndru mwendza akili, ilazimu ike référence, Yadje yaone yatsikiri hende hatrilwa harumwa zibwata. Si karina undjia harumwa e volet juridique, haukaya mwishiya Cour de cassation, appel, djau, aya e mairie tsena, wadjaka harumwa ze habari zinu, wandjia intervention volontaire, yo ngiyo na avocat, mwananyasi Atik. Atik, Maître Atik, ngodjo do eleza za kimahakama. Kana udjao, pvantsi nde sharia ule hapvanu, eza saya, ndo tsorenga, eza mwiso, eza mwiso, e sirikali, heledji lahe mkalimani wahe sirikali, wamba, rishiya, e décision watowa ka wafanya réquisition. Yapvo yo nde mahala randisao, udja, haukaya pvanu réquisition, e fasiri yapvo baishe sha haho sha privé. Ndiyo no waka nyumba hunu zipvulwa zifanyiwa ndrongoo za intérêt public, waka ndziya, waka mazamu, waka ndrongoo, zobulwa wandru waendelea. Wakolo, ho djimlifu wahatru, ridjuwa ukaya wendzao, tsi basi liswali, hadjakaza le ganda tsena, nationalisé tsena. Karitsudjuwa waredjei dje, hama kirindini wadjihundra hunu Komori pvapvo. Sho muhimu, ndo uka riono ye acte pvanda mwane sirikali wafanya, wamba nationalisé. Eza dunga pvo hindri, wandru henda, ha upole eza dunga ya. Sha, o continuer travaux harumwa ila site, ani, yapvo ngono kaya ila batani zo sirikali yahamba, hau ila sirikali pvanu hata c'est pas une affaire ya mairie, hau ya mdji, hau djao. Hau ka pvanu, e sirikali odjimlikesha, wadjudjuwa unike mairie, na rayondao, warinike mairie, hau wafanya ndrongoo wadjuwa wona maslaha za maendeleo harumwa entsi. Le suala linu ngilo sensible hakuu, haukaya, si katsongo ona she iboho. Sha pvanu pvalo ye Dubai. Sha pvanu, e makartasi yalo nayo, yo nde enkari ya hundja mroni, ngwamba urenge. Iho zimadju iho piya, ngapvwakubali yo, ngapvwatsokubali, punduni, haya, eni mahala, mseto, wandzo ufanyiwa harumwa le suala linu, na pvo ngapvo wandru wendji wa wahaya pvo, na djawa sibabu le. Donc, e clarté, iritsahao pvanu pvasa. E sirikali warenge amri, la nde namna zilo kodjiri, wamba wafanye réquisition, i passe en conseil de gouvernement, et ministère de l'aménagement, en collaboration ne ministère de tutelle yaheze commune, wa présente, haukaya pvanu, inu, e mairie ya Moroni, wadja wadjiri na mndru, wao piya, ngu na warehemu wahafa, e ma maire, wao watsuka ujere, wadja paro ona, watsona pvanu juzi mfumo, wana mezi pvanu, ngwadja filisha, djwarenge, e patrimoine. Izo randzao, nde suivi haraka yaheze ministère, yapvo ya aménagement du territoire, yapvo ngapvo na ministère des finances, ne ministre en charge de la décentralisation, ritriye ze ndrongoo zinu ndziani, na ulancer appel, haukaya, pvanu ngwafanya mahadisi, ngapvo wandru wandzo rende, wandru wafanye hila yapvo, na sisi wandru na radio djari cautionner confrontation, sha eka wakati wa lazimu idje ifanyishe, ngayidjo fanyishiha. Sha ngarendao, mana ngariaminio, karitsutsaha ritriye trouble, karitsutsaha ricréer instabilité, ridwenda rewana na majeshi, hawe ma police municipale, wamane na ma gendarme, et cetera, et cetera. Nous tirons l'attention yahe dossier inu, haukaya hamtsana na weu, kana udjuwa ridje rifanyiwa défi djama ndayo. Donc, hamutaswari, izo nde ze point raka udja rishidjiri, haukaya leo, ye hindri mathalani, c'est pas un citoyen comorien. Yadjuda manga wanu wende sauna, si kartsi d'accord ne gestion lo hunu. Sha yeye, par rapport à mndru revendiquer patrimoine, yafanya extrapolation yaheze débat zahe. Ngono, iyo quand même, inu ntsi, mana pvo kadjalapviza pvanu, yapvo halapviza eze sirikali, mana inu sirikali, halapviza re sirikali ya mikowa, ni re sirikali ya daula. Inu défiance. Na mimi ntsukubali le fitna, wandzo waeneze, ukaya ila batani, e décision yahe sirikali. Ala kulli hali, ala kulli hali, katsina tawadodja we wandru wa défier. Ne mana ikana mndru mwendza ankili, kaulazimu yakena retenu, yaone clarté yahe évolution. Eka ngena haki, à supposer, eka ngena haki, yapvo hende hadjeleza, haeneza, haono, Yapvo, zenye shuhuru za lazimu yalipve, na izo tsi zahatru, izo zahe, ne sirikali, harumwa mise en œuvre yahe décision gouvernementale. Yapvo ngarishilio masuala hanu. Naam. Ahmed Ibrahim, Al Komoria. Suala hangu ya mwando ngendjiyao ya ukana, karindru angalie dawa inu, randzi yanisa hata leo, sha mi nafana ye yala matamko yahahe ne heli yadjitamkao, ngwadjo dhwani hama ngapvo complicité ya wandru wambo kafanya, fanya. Est-ce que kamtsina uhara ya ukaya ngapvo wananyanyu wa hunu mdjini walo ma complices harumwa izo yatamkao? Ya pvili, ehe, ngedjo mkinishihaje ya ukaya ardhwi ilao ikao ngiyo ifanyilwa expropriation irengwa ne daula wakati yahe mkolo hudja. Hata riwaswili daraja ya ukana wala makolo warudi waredjea djuware. Eka mtsona mapvo pvawe daula memsema haka madjitamka ngwaona potro hari yapvo. Bon, eka ngapvo wandru walo dingoni, wandzo watriya ulona wamshangiriya wayo shawira hawo. Kapvatsi djudjuwa eka ngapvo shuhula kaende yapvo. Mana ngwamna riali ze place djo huziwa iho, warenge warabi. Lade mana docteur yaenesa ukaya, wandru na wafahamu, hauka ngodjo renga mvio ya tawe se eza dunga. Pvanu, wandru kwadoteza na daula. Mimi amini ukaya e sirikali inu ngwadjo clarifier ze affaire zinu. Eka kwadja zi clarifier, si tsorengelwe acte ila ritoka pvwani. Hata beshe mahadjana ridjiredjei à la charge rap. C'est plus simple que ça. Sha ntsu ami, wadja twenda wa présenter une décision à ma conseil de gouvernement, ikezi la ndrabo. Nkatsina hata taradudi. Eka ngapvo wandru walo dingoni iho, madimku, walomba hindru, yo c'est tout à fait normal. Yo c'est tout à fait normal. Wadjo henda, sha katsutsaha rindjie harumwa débat. Inu institution locale, e daula warenge décision, mwishiya, kaitsi contesté nulle part, wala ntsona mdru djo shinda, pvanu ndaishe ngena décision za mahakama, à supposer. Yo haki yahe. Apvo nahambia ka mdru djo kana shaho sha privé, e sirikali djo urenga. Yapvo sisi nde rirengao. Ko ngapvo badala, wanu indemnisewa, wanu djau, wafanyiwa décision, e gouvernorat wanika e chambre de commerce ne mairie wafanye, ola djau, inu ya mkoko hangu, inu ya mdaya hangu. Leo mana warenga décision, nde pvwalo mushkili. Sha yapvo, umushkili wo ngudjo uroha, ena mdru kubalo mna ifusi wahe makartasi, yende harumwa ya administration fiscale, mana iho ndo impôt, no walo ne foncier, wa trancher sur la décision. Esa ila ze actes zo intervenir, wadjimilikisha, esa ila ka wafanya attribution, uka wadjo unika e mairie. Pvanu hata sirikali wadjo baka unika e mairie ya pvaha. Sha ukaya daula ya daula, bien que mairie inu daula, inu démembrement ya sirikali, inu nde mindru yahe sirikali, harumwa e madafu. Assalamu alaikum. Hali ni Mwongozi FM. Tsikandza unanuli yelo, ukaya mkono hama, oliho na introduction ya fanyilwa ni mtukufu ya ardhwi inu sa irengwa ni sirikali. Sha ngamshemeza ukaku. Eba pvanu, e sirikali wamshishiyani, watsahe ndrongo, wahakikishe, wadjo mredjezi zenu. Awe sirikali warenge piya. Eka warenge piya, ye haraka mndru niyo mtso ule sirikali wamshangaza, hau mtri ya tosu. Ah, sha pvanu, yakana jouissance ndo. E sirikali ya daula, tsi ndo kaujere. Ya kaujere nde mairie. Ujere mairie, ya wafungu contrat na wandru yapvo. Waka contrat. E mapesa yakaundjia, yakaundjia ndahu, yakaundjia harumwa e mairie. Yakaufanya hazi ndipve magari pve madjaya. Yafanye ze hazi za ho mdji. Yo tsi harara, inu dafi, ardhwi. Randzo ibakishwe, kena ko bakisha ha SG, kena ko bakishwa ha ya mairie. Sha patrimoine. C'est un combat. Na wewe zani, mzamba ya kukanga kwa madimku yao. Ngasina harara he madimku tsena. Sha sisi, riono ke décision ya daula, nde ilo duwabu. Ngarishangiriyao, riwane hata ndje ndziani. Bedi utsona, esu kwe sirikali warenge décision kwezi. Wanu waisaluye. Uloka ni babu, utsoshemeza ba, utsoshemeza bibi wa mparani. Panique à bord. Wontsi piya wafanya conférence. Wanu, sha sisi ngadjo unga ngawo ha ngawo. Pvanu mana rimpara woni, nga wakati tusoma pvareni. Nga wakati twenda rafanye sitting. Mana iyo, mongoni mwa ze ressources zilelao e mairie. Maintenant, utilisation, c'est sur la faille débat. Ye sirikali ngwadjo djo pveha Cour des comptes, ngwadjo djo pveha ma contrôleurs, e ministère de tutelle ngwadjo djo wakodjeya. Sha iyo tafauti la gestion na patrimoine, ri estime que ça doit rester harumwa ye omdji, e capitale. Je dis bien, dje namna e Ngazidja wontsi pia, e midji wadjimilikisha. Kana tso shangazwa beishe, ambwa emfitsa mbelo zioni, ritso hundra ri défier loi comme ça. C'est inacceptable pour les gens de la ville de Moroni. Wazee watru waparwa, ngo pvanu, wanu pia waparwa, e mairie ngiyo pvanu, ritsanganya mimi ntsi harumwa direction. Je suis un conseiller, ngami ne responsabilité morale. Nidje niwashangiriye, ritsivohwa. Haukaya, si ngaridjo roha harumwa maha miraru pvanu. Sha wadjo udja, wadje waparise e swarafa ya eze ndrongoo zinu. Sidhani éclaircissez, parce que pvanu, amade suala mtsizamba pvanu ma journaliste, pvanu msaidiye, msaidiye ze ndrongoo zinu. Parce que pvanu, ni question ya sontsi pia. Ni question ya Moroni. Pvanu Moroni ndi capitale ya hatru pia. Donc haina djuzi ngaramba ngarwa, uroni ze tarehi pvanu pia. Yapvo kauka, ngo, ndo ngaona mna duto kabalanga si wahara banga namba uka, wanga wa sozi ndi, za kaba, nga tuko si mene. Ça, c'est pas le moment. Ngarudao étape par étape. Risaluer, mimi ngoni, mwana kantsi pvanu, risaluer décision ngoni gouvernement. Risaluer. Haditsi wamba ukaya kariswaliye utsena déclaration ya wadjana ya Moroni pour tous. Rizamba. Yapvo, kwa déjà wana wa mdji wanisunjia. Haiba, wanisunjia rahaba, waelewe. Kapvanu ndizo ministre pvapvanu. Wanilolo wanu ngwao pvanu. E maire ni madjo wahe. Maudu madjo uroha. Wadje wandru wadje. Swandami, swabasi. Ngaruka udjani miliki hindri. Ikari croiser les bras lelo. Rifanya karu kaya wala ko ba, non, non. Il faut ridje riwanidie, hau pvadzima, ili maudu, abase kamera, adjifahari, ne kamera, mndru adje kamera, maudu, adjifahari, no mdji unu, ukariwanilia, ezi patrimoine, ezi Mfano, mfano. Enyumba inu riliyo, inu ya daula, inu ya Comores Telecom. Esha, wakati kami waka ministre des Finances, wayi attribué omdji, wa attribué mairie. Engefa yondo. C'est la mairie. Na pvo ngapvo projet zindji, riomba randzo rizifanye. Non, mina mna suala remarque mimi na kazani. Mwana wa mfanya fasiha kuu ya mina fana. Na wanga ufamili maseliba wa jidéclaré kainu ya hao. Kartsumana na fana, ngarmanana na mimi na mdafana, ndo kala bara. Utsidjishange de baba, anu kamzi baka, amina, tifanye introduction ba, tika clair. Yani, yau. Taba ukaya, wori mrépondeo, amina mdafana. Tijau. Wondo raka mrépondeo ba. Shokwa duwa na seli. Yo, tiri jimbo kabara, parce que Pvanu zo tsuhambia ukaya, e mairie wa constitué avocat. Hena ulo na intérêt yapvo hata e wanu la famille Maseli, warumwe procédure. Wao wadjoka harumwe procédure. Izo za mahakama ngazendeleyao. Juzi tso wishi yakaya pvanu, hokwa hanyu asari hulizayo, yotsi nde namna hamba, hata watowa makartasi, esi rende randjari mabangano djilo. Yotsi kati harumwa, sisi yotsi pia, wa dans le même camp, kasi ngasina conflit d'intérêt ndasinao. Tous les gens. Wono, donc, bon, kaya tsuka kafanyao, ngashinda nao nao, owaidi, harumwa procédure judiciaire. Sha pvanu hata iyo, e débat wesa ihisa. Parce que suffit extrait de PV fanyiwa, e yapvo kende verser mbeba mende ula wasa wa exproprié. Daishe sha privé, quelle que soit la décision judiciaire yarengwa, esa ile ka ulo na ndrongoo, wokana kodja djeleze hunu, wodo one e sirikali. Yende ye mdamnize, ya, imwe ndamnize ka kweli, e ka kweli, ngena haki ashindi adjitapilia. Non. Abilis Comores Dunia News, Tabale FM. Ngasina ntsu ngapvi pvanu, rone mzade woyi, hende harumwa média, haonesa ukana, hasa hondo shindzi, e green card, hasa iparisa, ze dossier pia, hasa hanikiwazo. Randza ridjuwe mangala tambla, tsuna ushahidi kazamishi, ha, tsandzani tsahe pvanu, ku, tsuvumbwe média, sha hama izimwa. Itsandza none sika eba pvanu ula mnyanya ari mdzadze ula tsoko utia pvanu dje karsu. Tsuka mnyanya, tsuka mnyanya. Pvanu tuzi mana wandru raroha, rareplier, haba la décision na magendarme. Hale wandru wado haraya. Sho siku. E mairie yavumbulwa, wandru wa replier. Engagé combat autrement. On a poussé à ce que le gouvernement exproprie. Le débat est terminé. Mkinisheka, pvanu, apvo namba ukaya, eka mbuge na haki, apvo haki, iyo hatwi, iyo décision ya mahakama. Mkinishiha, mkinishiha kanganizo toka kuharaya. Eshe daula Komoro, yatrendelwa ni le président Azali, wa siège juzi. E porte-parole yahao, Msaidie, hamba uka rifanya expropriation, he dalala iliyo, le débat est terminé. Si ngarirenga wewe rendelee. Yewe kangena ndrongo. Pvanu hata sisi, randzi leo katala sima tari mvumbuwe. Il a affaire avec le gouvernement, mais pas avec nous. Sha ye étonnement yahatru, ngaritire attention, parce que hayendelea na travaux napvo. Wanu, watsidjo kama Komori ya wakirwe ndo wahuliziwa. Iyo balahe. Wanu, mndru yadja renge avion yendza yadje hundre harumwa problème. Apvo na, bali bali kamtsongo wona pvanu. Sha pvanu, c'est le un quart de la ville de Moroni ya estimeo. C'est le un quart. Mwelewa ndo? Le un quart ya ho mdji, hamba wahe. Ewa. Ayi, kwende Zimadju, wende hula, wende Punduni, ngena hamonesani bwabwa la plan. Sha pvanu ye mana ilo na enjeu, ndapvo ka inu institution ya mairie, yakana jouissance yahe e patrimoine inu, sha pvanu hata ngapvo ma privé ngamdjazidjuwa, wadji constituer en collectivité pour que wadjiwanilie. C'est tout. Pvanu hata pvanu, mimi hata demana ndjaka wana hata masulaha. Hata limvumbwe dzina pva. Nous n'a pas affaire avec. Il a affaire avec le gouvernement comorien qui a décidé ainsi. Halafu, si ngarishemezao, wandru watsido défier e daula hatru, ne institutions zahatru, wazirende mabindo. Apvo ndapvo rilio. C'est tout. Monesa yapvo ka inu bwana ya Wakomori ngwandzo msaanda, holiho inde kapitali, kapitali ya Wakomori pia, o heni pvahanu mriala ngwenshi pvanu. Husindria ndo yapvo ka ngwandzo msaanda, ba hata o watrangazadji wandzo msaanda wahanu. Yewe udjo tsaha msaanda, na upvi holiho mtrangazadji wenge na mipaka ka ukatsudidia. Shili mdjo handza msaanda, na upvi. Mtsokaze kweli, mtsokaze kweli. Des décisions, ya hezi nu, mrelayer, mposer ces questions. Wono, puisque pvanu ye pvanu yandzo relewane ukaya inu patrimoine de la capitale de l'Union des Comores. Pvanu ndapvo rilio, pvanu ngaromba wata maudu, rike na statut particulier yahe capitale, ili ike na ze djirma za stahiki. Enda one wandru walo pvala, wause 80%, wandru wa masiwa walo wuzao iho Dubai. Wangone maesha hao pvao. Na wana, na famille. Vous imaginez wandru wawotsi pia. Na mwono ye maduka yalo yapvo. Wanu, c'est vrai, c'est l'argent yahe e mairie doit recouvrer. L'utilisation, c'est notre débat. Na likoli ya Voilà. Na likoli, na izo zontsi pia. Na foyer ya Mbuweni. Ngedjoka na miguguma. Apvo rishingia ya pvamba dukari. Kadhani clair, c'est mbavele waziri, parce que pvanu, wa Mbuweni wa investissé des millions et des millions. Amo foyer oui. Ungafikiri kama wa Mbuweni wa tu croiser les bras. Sidira waziri ya gara, pale mama. Onyize ardhi warna kewa. Watoze 12 millions ze 20 millions zula djuiwo. Tsuka kwatsina fema kandza wadjuwe, shari waziri ya bara. Ili, ngarishiliye daula. Ngari amini we daula, it is correct. Wodo rinda. Donc, apvo mfikiri ukaya, wakati be susa usongo. Usongo. Waswili, ha. Ngari be juma hamba mfikiri ukaya zora hamba pvanu wazira zamba, shodo tuonesa ukaya mtahadharishe tsena, wala wandru kao mkatada jali. Ha? Wa baba Isa, wonese ukaya, mkatada jali uwo wakatonda uzungu ha sumu, ha? Wende wo lapitali, wende udo tsudjwe damu. Hariba na dhulma. Ela mba dialyse. Donc, ila, ngaritswe dialyse, ngaritswe damu za dhulma, utuwa inu wa djidjema. Nongo tsole dhulma toujours. Apvo dukiana. Ngaramba ukaya, pvanu tsena ukaya, ngaredjeyi iyo, mkabla saya tsena, bati paro zamba, ukaya. E mana mshe woyi. 2004 hadja pvanu, hambilwa, ne daula ka pvanu, yatowe 4 milliards. Wakati uwo. Apvaha inu, ngomdjo valeur ya ardhi inu apvaha. Bila kubaliwa ukaya izo kadjafanya. Hata pvaha. Ebe ngaramba ukaya tsena ukaya, Allah, Allah. Ndina tahadhari. Mnatsindja mwa biashara utsoka uyontsi. Wakazamba mbe pvanu ni waziri. Ukaya urono zindji. Ha? Aruno zindji za kahunu, muzisi wa pvontsi, sipre za pvira, ukadhuluma. Sisi kana ubusa pvontsi, sisi twaifisha. Ngaridjo urenga, mna investisse, na tsi investisse. Wakati haki djo pvenua ngaridjo urenga, na pvala tsizamba, hauka pvale Marekani, kaza darenge de tuna kaza zo suku iyo mambo ni hadisi. Lazima ka atso subuti ndje ne investisse yako, parce que raha ntsudjua be ma Palestiniens, ntsudjua be ma Israéliens. Sisi ramba ukaya, ila de Baitul Maqdis ya hatru. Na pvala. Tabani, armée ya Mbuzi. Donc, inde bwana ya Israeli nene Palestine dabani. Ebe kena singa lendo. Emana kisha we, wandjo ungo ulingoni. Wele mkata Dajali. Na wale wesha na ya kanga bumuso. Marahaba mendji, ngarumdjibesha marahaba, marahaba. Shukran. Shukran.